kaisa wnglaikha, kok salaikha, hwnkhe number nahalaikha, hwnkhe wnglaikha ta. Ang nahar ta sala ko, yang lukurok nahar sadi. Khna khna norok. Saimano khna bwla jotono. Tongnai chini bwsarokno, specially bwrwirokni bagwi, aboni pore o tongnai chini bwsarokno, specially bwrwirokni bagwi, aboni pore o 18-19 bosor, 20 bosor, obo hai khe kaham jora, hamya jora, ekdom naithok khe tubui tabuk tei khoroksa nukhungo yakar thonani. Chwngno tongthoknai, haiphano aboni bisingo kaisa maya abo bebakno tongnai. Ang bujiwi mankha ro tai norokbo bujikhna aboni bagwi bo abono aswk express khlai manliya, bai mansukliya. Aboni bagwi phani chwng belai khe hambai, obo hai khe kok kwchar rohormani bagwi. Tabuk yango ang jora rwnai, ya khe tini pal kok. Tumung norok kok kwcharwi hornani uansuk laino jora elambak chwngno tamo sa. Obono twi phade ang kisisa sawano. Chwng saimano, saichung tongnai hwnkha hwnkhe, bo belai kheno khairok susu. Bo kwlai thangwi bo, bono tai kebo bachanai kwrwi. Aboni bagwi Subraiyung Kaitor jephuru yaphango bebakno o swngchar swnam bai bebak mwktwrwi thangrwui bini oroni bara bekereng ni bahan naharwi, bekereng naharwi khoroksa tai khoroksa borok swnamkha. A swnammani yagulo khe a swnambai paikhe a borokni bwskango bono rwkha. Aphuru a Adam hwnwi hwnjaknai bo sakha, bini bumung bwrwi wngnai. Bo tangwi hwnkhe bo ani aroni swnamjakmani se. Tabuk tini sakora chwng kailai phailai tongo. Abo wngkha kailai panda. Tabuk a kailai pandani bisingo tabuk a tiksan, tik bai saino Kaitor bono tamo sakha. Bobo mature, bobo siwo. Tabuk sajwk wng tongmani aro hamjwk wngwi nai, tabuk a hamjwk wngnani thangkha hwnkhe kwbangma chini tongmung chamung o nukhungo poribesh oino, tai kaisa nukhungo aroni poribesh oino. O poribesh ni, o environment ni tai kaisa environment no nwng aro thangwi abono adapt khlainani bagwi, abono nwng adapt khlai naharnani bagwi jorao abo belai kheno tuknai. Haiphano nwng khoroksa Kaitorno sininai, Kaitorno khulumnai, Kaitorno surinai jwk wngmani bagwi nwng abono bebakno adapt ma khainai. Tini o nwng oro abo hai khe tongkha khe bebak phachi khe wngnai. Aboni bagwi kuno dino phano Kaitorno chwng yakar thai kwrwi, surimungno chwng bwthak thai kwrwi, chwng Kaitorno khulumya wng thai kwrwi. Ang kaisa nukhungni tai kaisa nukhungo phano thani, chwng bebak phano kaham khlaiwi, a nukhungo bo abo hai kheno chwng kaham wngwi tongwi manani bagwi obono koinani muchungo, tini o elambak ni kokthai ni bisingtwi, specially chini hamjwk kwtal wngna thangnai chini bukhuk sajna bo khanani salo, spiritually bebak borok strong and Aboni bagwi Kaitor, ang surio nini thani. Kaitor, thanglai thani, phailai thani. Haino hai, chwng oro mai khoksa chalai, chwng haino hai jar jar thaio thanai. Yapharo nini thani bebak Kaitor. Bebak surima samung tei hambai rima. Tei gari bo kiphilwi nangnai o kamini borok bo. Bebak haino hamari khlai di, naithok khlai di. Nini hamari ni bisingtwi khe a panda naithok khe mosogwi manani bagwi ma. Kaitorni muchungma twi bebak tongthokma phaithwng, chwng kwnwini nokhungo tini chwng thansa wngma bai. Hambai rwo chwng nono, kwplaisa Kaitor nono, tini ni o tongthok. nuklaio, bwtwi khe nuklaio. Tabuk to kwbangma jaga tongo na. Mela, iya khe Facebook, WhatsApp, Twitter, iya khe friend by friend ni bisingo bono nuklaimani bisingtwi khaphurlaio. Nwng khe bomo hayo nwng bono chajak khna, khaphur khna. Bini dol bare ni yak to kaisa wnglaikha, kok salaikha, kai number nahalaikha, kai wnglaikha. Khna khna nono. Chini jamai to saka thasingo. Lerong gra record. Chini jamai thasingo saka, dol ni dol. Chini jamai nono puila swkang bomo hai khe propose khai, kisa sai de mano chwngno. Pokha. Bo biyang twi nono propose khaikha, WhatsApp na, SMS na, Twitter na, malaiwi baithang. Mai to sadi. Call khaiwi sao. Nwng aphuru tamo hinwi saka? Tamo hinwi gosika? Jotono hinwi gosiko bo, jotono tamjani joto gosika ang sailiya. Hamjago hinwi gosi. Nwng aphuru nukhung khanani hinwi wada wansuk bo bai. Na time pass ni hinwi da wansuk. Khwnaya, kita. Khwnaya. Khwnaya, kono kai sare. Puila phuru khe bo gosi phano gosi thaya. Hai phano kok sate sate khe khaphurwi thangkha. Ya sini gosika. Norok khe bwrwi rok, sikla rok, tang tongnai rok. Chwla rokno, chwla rok jephuru propose khaio, aphuru no norok ma gosinai, i ang nwng bai no nukhung khanai hinwi. Time pass ni bagwi ta wansuk bai di. Chini kisa asuk di. Hambai chini jamai bo kisa no kosto rimani bagwi naikha di. Chwng ang jora o uram uram khainai, norok tiyar tong di. Tai norok khwnana muchung khe lama tam, lama o ta bachalai di do. Tai heri rina khe rimano khutu bujana khe bujak khaimano chini jamai bo kisa bai.